Pemirsa, angin puting beliung kembali menerjang wilayah Kecamatan Paseh, Sumedang, Jawa Barat. Akibatnya 10 rumah rusak. Video yang direkam warga ini menunjukkan pusaran angin muncul di langit hingga ekor puting beliung mencapai dataran yang merupakan area permukiman warga. Akibat terjangan angin puting beliung ini, 10 bangunan milik warga berupa rumah dan tempat usaha mengalami kerusakan. Tidak ada korban jiwa akibat angin puting beliung ini, dan petugas pun masih mendata jumlah pasti kerusakan yang dialami oleh warga. Di Kecamatan Paseh, angin puting beliung sudah 2 kali menerjang dalam 2 pekan terakhir. Warga pun diimbau untuk tetap waspada selama cuaca ekstrim masih berlangsung.